Fina paytî vacêrî. Yeyî de eki yanim taw vajo, yenew, yenim mano, yenim vajo, yenim şiyawotnam raşawone aşawone Zarathustraye, fera maşa spanta gataye gewir wayîn. Nemo ve gataye aşawoniş. Şima tadayîş, açarnayîşê îngilîzkî şima cêra vînenê. Yanî no vuno yenim mano, mano na u şina hem o hem u, yanî şima u payî ra yanî çora şima vînite. Na u hem jûyerî ya hem zafêrî nêereşa yanî. Şima gere nay zonerê yanî. O, yanî wayîrê di mana ya. Şima gere nay zonerê yanî het ra, yanî hem wanu manu wunerê, hem mano wunerê. Yanî yene, yemene yanî. Azem ayenî. Yanî az ayenî. Di, şima şenê ney hunî vînerê yanî. Vernam vînerê yanî. Yanî vernam vera pê yanî. Ayengem, yayenge, yenge, yanîm yanî. Ayengî yanî ayengî estê yanî. Ayengî estê. Ayengî, ayengî yenê yanî. Ayenge yenê. Yenge yanîm yanî. Vernam vera pê yanî. Yanî şima eşenê ney hema vernamê îşaretî vînerê yanî. Vernamê îşaretî şima eşenê vînerê yanî. Hem vera pê hem vernamê îşaretî daxştarê yanî. Yanî înem manu, înem vaju, înem şiyotnem aşawonê Zarathustrayî, raşawonê Zarathustrayî. Vera maşa spanta, sewonta yanî gatayê, uxtayê, gewirwayîn, nemo ve gatayê aşawoniş, raşawoniş. Yanî yenim mano, yenim vajo, yenim şiyotnem aşawono Zarathustrayî, raşawono Zarathustrayî. Yenim manu, yenim vaju, yenim şiyotnan aşawone, raşawone Zarathustrayî. Hîrê, şima ayanim vînenê, yanî şima manaya ayanim yanî şima estawimî ancenê, yanî vera, verînî yeyzenê, şima verînî yeyzenê, şima estawimî ancenê. Şima hen emi kenê, yanî destawî kenê şima, ore tepîya şima estawimî ancenê, şima nişma huyî şuwenê, zê destî şuwenê, destî şuwenê, bazû şuwenê, yanî hen şima emi ore tepîya şima şunê, yeyzenê yanî. Şima ayanim kenê yanî, ayanenê yanî. Ayanenê ana manayî na yenim, ayanin, ayanên yanî. O ayaneno, o yeyzeno yanî. Ana manaya. Ha, mana aferenenê yanî, aferem yanî. Aferenenê yanî, ayanim mano, ayanim vaju, ayanim şiyawatnam raşawone Zarathustrayî. Ana manayî pa esta. Şima vînenê Zazakî hem Avesta vera pê, vera pê şunê yanî. Î hama pê î, î hama yê yanî. Î, yanî eynî yê yanî. Yanî şima no hîtaye yanî verîyinê yasna 28 da şima vînit. Yanî qeseyê Avesta yenê het Zazakîya eyroyinî. Yanî vispî vacê yanî qesî Zazakîya eyroyina estê. Hen şima mavênê Avesta Zazakî vînenê. Eno manawo, eno sewawo. Yanî sewawo, eno raşt o, raşnîya ma, raşnîya Avesta, raşnîya Zazakî, ares yena meydun, azda yena meydun. Yanî ey ra eno hense şima rê anaya nusîyat, anaya vacîyat. Yanî fina Ez sima rê awa dene, sanene, aferim Avesta, aferim Zazakî, aferim hona Farsî. Da gataya gewirwayên yanî. No hema yo yanî, no vacîya şima ra. Şima fera yanî, fera o yanî, Ameşa, Spenta, Sewunta, gataya gewirwayên. Yanî zafî maneyê nê estî, nê şima ra vacîyayê yanî. Yanî henseyo hîrim no şima ra vacîya, nemo ve Zazakî, nemo ve Avesta, nemo ve hona Farsî, nemo ve gataya aşawaniş. Yanî nemo ve uxtataya aşawaniş, raşawaniş. Uxtataya, uxtaye aşawaniş. Yanî îngilîzkî naya şima rê emin ê nusîyawo yanî, şima oncî îngilîzkî vînenê yanî. Yanî raşt, Avesta raşt nê açarnîya ta yanî. Raşt, adetê Avesta raşt nêvirazîyetê, şima hu hu vînenê yanî. Na manaya hîrime, no emin esto gere, anay şima gere ayenim yanî. O ayeno, o ayenin keno yanî. O estamî, estawimî anceno. Yanî no vuno ze destê hu şuweno, destê hu şuweno, ore topîya, estawimîya hu yî eme keno, yanî bazuyê hu yî esereno. Yanî serê hu yî şuweno, rîyê hu yî eme keno, esereno. Şima no ey ra tepîya o ayeneno yanî, ayenim keno yanî. Ana manayî esta yanî, no yanim o, yanim, ayenim keno yanî. Ayenim mano, ayenim mano, ayenim vaco, ayenim şîyo atenim, aşawina Zaratustraye. Vera Amaşa, Spanta, gataya gewirwayîn, nemo ve gataya aşawiniş, raşawiniş. Yanî ana mana fina şima tey vînenê yanî. Gegane î hewet yanî, hen, hew açarnenê ana manaya yanî. Hanî sima se vînenê, şima vînenê Zazakî hem Avesta vera pê şona yanî. Vurnî, û vispî pêro vajî qisey Zazakî ya hêroyîna, hêroyîna estê yanî.